Ĩvindanĩ yĩĩ, nthĩ ya Kenya ĩendee kũkwatĩanĩa na nthĩ syonthe kũlilikana mĩthenya ya 16 ya kũkita na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Ĩseso yĩĩ ĩnambĩĩw'e wa kwambĩlĩlya ũũ kauntinĩ ya Makueni, ĩkundi ya kũsila makoani ya Wambua and Maseno Advocates nĩyayumya kũtetheesya amwaitũ na anau ala mate na mavalũa ma mĩtwaano yoo kĩlio mbungenĩ kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni kũkwata mavalũa aa nĩ kana kũtw'ĩĩkany'a mĩtwaano yoo na kũsiĩĩa kũnyamaw'a kwa kĩ-mĩvaĩ mĩsinginĩ ya amwaitũ kũema kwĩthĩwa na wĩkwa mĩtwaanonĩ yoo. Aineena ĩtina wa kũvika ũmbanonĩ ũmwe wa amwaitũ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church kĩsionĩ kya Nunguni kĩlio mbungenĩ kya Kilome, ũmwe wa mũtongoesya wa ĩkundi yĩĩ Prisca Nzula Wambua nĩwaweta kwĩsĩla nzĩa ĩĩ na o ĩngĩ kũendeea kũsomethya mwana wa mwĩĩtu na kũmwonethya kana nũtonya. Yĩĩ nĩ kũtetheesya kũola syĩko syamo kũnyamaaw'a mĩsinginĩ ya kwoneka matetonya. Ken. Nthĩnĩ wa kwambĩĩwa kwa kambeini sya mĩthenya 16 sya kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ sya mwaka ũũ ila inambĩĩw'a wa kwambĩlĩlya ũũ vaa kauntinĩ ya Makueni, ndongoi ya amwaitũ kauntinĩ ĩmwe Andros Musyo nũnoonanisye ũmwe wa amwaitũ ũla wakomanie na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ mũtwaanonĩ wake vala watemangiwe moko make elĩ. Ambalo linachangia sana mambo ya dhuluma dhidi ya kina mama na watoto ni ulevi pamoja na madawa ya kulevya. Kwĩanana na Prisca Nzula Wambua, kĩko ta kĩu na ila ingĩ ikũsĩĩwa sya kũvikĩa amwaitũ kumw'a thayũ kumana na ngusanĩsyo sya kĩ-mĩvaĩ syumanawa na amwaitũ aa kwĩtha na wia wa ũndũ wa kũendeesya maisha moo ma baadaye ĩtina wa kũtia mĩtwaano ĩsu yĩna ngusanĩsyo. Vala awetete mbee yake ya kũnenga amwaitũ mavalũa ma matukũ aa ma mĩtwaano yoo kwĩmatetheesya methĩwe na ũtonyi wa kũkwata kĩlungu kĩna kya malĩ ya mũtwaano nĩ kana kwĩyendeesya maisha moo ĩtina wa mĩtwaano yoo yaete ngusanĩsyo. Mũvango wa kwenda kũtetheesya iveti sya kũũ Kaiti, especially ila syatwaiwe under customary marriage, nĩ kana syĩtĩnĩke katika mĩtwaano yasyo, syĩthe syĩ na certificate. Na ala matwaiwe katika customary marriage, onetha no matheiwe, mayakwata certificate ĩvindanĩ yu matwawa. Kwoou ũmũnthĩ twambĩĩisye movement ya ũregister all customary marriages in Kaiti constituency, so that iveti isu nĩsyeetĩnĩka katika mĩtwaano syoo na nĩsya recognized nĩ sheria sya Kenya kana nĩ iveti sya mũsyĩ ũsu, nĩ kana in case vetha ve divorce kana vetha ve kyaũ, wĩse kwĩthĩa iveti isu nĩsyĩsĩ kana nĩ syĩ part of the matrimonial properties, nũndũ andũ elĩ ĩla metha na union ya marriage nĩmamanthaa syĩndũ syoo ĩmwe, lakini vate certificate ya marriage nĩvethaa ve thĩna baadaye, especially ĩla mũndũũme wasya nũkwenda ũtwaana ĩngĩ. Wĩsa kwĩthĩa myaka yaku mingĩ watwaiwe, lakini ndwaĩsa kwĩtha na valũa ya kwonany'a kana watwaiwe mũsyĩ ũsu nĩ ya mana. Na nĩkyo kĩtumi tũũmanenga, nũndũ amwe maĩ na uwezo, twenda ũsyĩka for free na law firm yakwa, ta mwĩĩtu wa kũũ Kaiti, ta mwĩĩtu watrainiwe vaa Kaiti, it is part of giving back to the society, nĩ kana wĩse kwĩthĩa matĩnĩka katika mĩtwaano yoo meanĩe. O aendee na kambeini ĩĩ yake, Prisca nĩwakũlya asyai, ateti, ndongoi sya ĩkanisa na ene ianda onthe isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya mwana w'onthe wa mwĩĩtu ũla nĩwe wĩkũmbĩlawa mũno nĩ syĩko ii sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ nĩwakwata kĩsomo. Eweta kĩĩ kĩongelelaa ta wa eĩtu aa na kũola ũtonyekanu woo wa kũnyamaaw'a. It is important for a girl to be empowered because when they are empowered, they know separation from a marriage is not the end of everything. They can still pursue their career even when they are single. We are not advocating that they should be single, but again, when that union is jeopardizing your life, then we advise you have to terminate it. And when they are terminating it and they are already empowered, then it is not all gloomy. They know they can still get money and bring up their children in a decent way. So that's why we are here to empower them and to advise them legally. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Reverend Jefferson Nthusi, ũla nĩ mũsyaĩĩsya wa makanisa ma Redeemed kĩlio mbungenĩ kya Kilome, vala wenda eĩtu namo kwĩthĩwa na ũiting'o nĩ kana kũola syĩko ila syĩkinyĩte oyu sya kũawa kwamo. Tumeona vile mambo inaenda, hata mchungaji mmoja mwenzetu tukasikia vile alifanya mke wake, akamkatakata vidole na mambo mengi. Hii inaonekana ni nguvu ya giza ambayo imeachiliwa, na kama kuna aina fulani ya mental stress ambayo vile vile lazima ishughulikiwe hapa nchini Kenya. Watu wako na stress, na ni kwamba mahali ambapo ni pa msaada, kama vile hii ni kongamano la wanawake ambao liko hapa, so wanapokuja hapa tunawalea, tunawafundisha, na vile vile tunaambia binti zetu kwamba urafiki wa mambo ya FB na vitu kama hizo, ukiona mtu ambaye mjui, usimkimbilie, maana unaona mtu picha ya passport na umjui, hujawahi muona, anakuita Nakuru, anakurudishia nyumba, anakupaka dawa, unalewa, unang'olewa sehemu za siri, zinaenda kuuzwa nchi zingine. Kwa hivyo, wasichana wetu, tafadhali mridhike, na kabla hujajua mtu ni nani, usimkimbilie. maana ni kubaya. Kwa hivyo, we are against that completely as pastors and also as leaders. Kwa hivyo tunaingia. Aineena kavindanĩ kau, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwendaa atongoi ma Makueni kũkwatana kaũnĩ ũũ vala wakosoa kĩko kya ũkombolelya wa kwambĩĩwa kwa kambeini ii. Vala ũtongoi wa silikalĩ ya Makueni ũnonekie kũvathũlwa ndongoi ya mwĩĩtu kaũntĩnĩ ĩĩ Rose Mũsyola ũla ũnatongoesye kambeini ii. Atongoi maitũ ala me kũu Makueni masisye kana oyu ma educate kĩla mũndũ onthe ũsethĩa the issue ĩno ya gender based violence ĩkwĩthwa nĩyĩendee mũno kĩla vandũ. Kĩngĩ nĩ kana onthe, ithyonthe ta kũu Makueni twaĩle kũneena na kĩndũ kĩmwe. Nĩtwonete mũkusanio katĩ wa atongoi. Ũkethĩa vandũ ve women rep, ngavana ndekwenda ũthi. Vandũ ve ngavana women rep ndekwenda ũthi. Ũkethĩa ve ma MCA matonya ũthi kyathĩnĩ kya women rep, makatathi kya ngavana. Ũkethĩa mũndũ wendete women rep ndathi kya ngavana. Ũkethĩa, yaani atongoi maitũ mayĩũneena na unity. Kwoou mendaa mambe ũmanya kana andũ maitũ kũu Makueni nĩtũkwete ũthĩna ũkw'a, tũkwete ũthĩna. Na tũtonya kũtetheka ethwa atongoi maitũ onthe no moke vamwe, makanena vamwe, ũkethĩa mena wendo, ũkethĩa twanena nĩmatethya andũ ma Makueni. Mũtongoi TV kuma Nungunĩ, Kaiti Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.